hati-hati cuma di sepanjang jalan malam ini. Gorem Waktu Pontianak alun-alun Kapuas. Kalian pasti nggak tahu kan, karena kita sampai di mana? Bumbur, Bumbur ya, Bumbur. dekat jalan. Dari sore sampai pagi ini Telusuri berbagai kota-kota di Pontianak untuk bikin konten. terus semangat, Sebenarnya semangat konten. Salam satu aspal. Amin. Pagi kita guys. Pagi ketemu pagi. Kerja. Kerja terus. Kerja terus. Telusuri kota-kota di Pontianak. Pontianak ada gunung, banyak bukit. Guys. Gelap banget. Siapa nih? Oh.
udah mau pulang ke Pontianak. Jembatan Kijing. Video. Terus support channel Vivo Sifu Official. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian. Sebanyak-banyaknya. Oke. Sebanyak-banyaknya. Salam. Sampai jumpa.